Jedna mladost, jedan svijet nade, raste tiho u srcu tvom. Drugi zate ovaj svijet grade, s malo prave istine u tom. Pričaju ti priče. Pred nama je popis stanovništva u Bosni i Hercegovini, prvi nakon 22 godine i ratnih strahota 90-ih. Kao te nesretne 91. tako nam i ovaj put prijeti opasnost od nametanja nacionalističkih diktata i svrstavanja u etnose kojima zapravo ne pripadamo. Hoćemo li ponovo prešutno prihvatiti politiku zavadi pa vladaj i dozvoliti da postanemo dio jednog već isprobanog eksperimenta? I dok srce na svoj put kreće u taj svijet odsvao i žut, odjednom će... Na predstojećem popisu stanovništva svoj glas ćemo dati i mi, Jugosloveni, pripadnici nacionalnosti kojoj se još uvijek negira postojanje, ne prihvatajući i ne uklapajući se u opšte prihvaćene šablone čistih etničkih skupina. Mi naše nacionalne specifičnosti gradimo i razvijamo na temeljima kulture, istorije i tradicije. Ponosni smo na raznolikosti karakteristika sopstvene nacije koje su isprepletene sa karakteristikama svih drugih nacija u regionu. Drugi svijet, tko zna, i u mraku kad nikne divan cvijet, možda... Jugosloveni su autentični svjedoci jednog veličanstvenog vremena prosperiteta, blagostanja i mira, koje su gradili udruženim snagama skupa sa drugima. Nažalost, mi smo i živi svjedoci nevjerovatnog zločina razbijanja onoga što je zajednički stvoreno. Imamo obavezu prema nama samima, ali još više prema generacijama koje dolaze, da aktivno radimo na stvaranju uslova za zajednički život svih, a ne samo onih koji misle da su odabrani. Budite sigurni da je vaš stav ispravan i na predstojećem popisu stanovništva otvoreno se izjasnite kao pripadnik nacionalnosti Jugoslovene. Spriječite popisivače da vas oni nacionalno opredjeljuju i manipulišu time što će na mjesto predviđeno za upisivanje nacionalne pripadnosti unijeti pojam neopredjeljen ili vas opredjeljivati po imenu i prezimenu prema svom nahođenju. Zahtijevajte da se upiše Jugosloven. To pravo vam niko ne može oduzeti. Ne dozvolite da se osjećate kao ljudi sa izbrisanim životima. Izjasnite se kao Jugosloveni. To je obaveza koju imate prema samima sebi.